õpetamisel teises riigis. Et ka mina olles taas, kui ma olin taas isesitud Eesti esimene eesti keele lektor Helsingi ülikoolis aastat 1991, et ma praegu tagantjärele mõeldes mõtlen küll seda, et ma ei teadnud, millest ma kõik ilma jäin seda, missugust toetust me praegu pakume oma välislektoritele ja kuidas me on muutunud taustusüsteemis. Siis 2001 moodustas Eesti Keelekultuuri Akadeemilise Välisõppe Nõukogu, kes hakkas välja töötama koos Haridus- ja Teadusministeeriumiga Eesti Keelekultuuri Akadeemilise Välisõppe riiklikku programmi, mida on siis nüüd olnud kaks perioodi, 2005-2010 ja 2011-2017. Ja praegu ootame, ma loodan, et ka hetk on kinnitamisel uusi programm 2018-2027. Ja sellise riikliku süsteemse tegevusega siis lähetati esimesed eesti keele lektorid välismaale 2002 Viljandi ülikooli ja Peterburi riikliku ülikooli. Hetkeseis võib-olla need numbrid on teile ka nüüd aga teada. Räägime seda, et Eesti on teada. Selle programmiga põivatud on eesti keele õppe umbes 30 välisülikoolis. Ja me oleme oma õppijate arvuga välismaal jõudnud juba peaaegu 1000. Välisülikoolide nimekiri on siin ka olemas. Ja kui kuni 2017. aastani oli see korraga üksus, kes aitas programmi elu viia, oli Eesti instituut, siis 2017. aastast on tegevust korraldanud sihtasutus Arkimedes, kus kuhu on siis koondatud kõrghariduse
see meie sihtgrupp, välisüliõpilased, miks ta tuleb eesti keele juurde? Siin on oluline see, et ka see, ütleme, erialane taust on hakanud muutuma. Kui selline traditsioonilised vanad õpetuskohad on need, mis on seotud lingvistikaga, soome õpi, keeleteadusega, kultuuriõpikutega, väga laias mõttes või ka filoloogiaga, siis järjest rohkem ja rohkem tuleb üliõpilaste sekka neid, kes on, kelle huvideks on rahvusvahelised suhted, ajakirjandus, sotsiaalteadused laiema. Nii et vastandutest umbes siis 60% õpib mitmesuguseid filoloogilisi erialasid, aga peaaegu 40% õpib ka muu. See on see Eestiga, soov õppida Eestis, soov töötada Eestis, Eesti keel pakub huvi, Eesti on õppija naaberriik näiteks. Sel aastal on vaikuma selleni diplomistitöö Eesti keele kultuuri õppest Euroopa Liidu ülikoolides hetkeks probleemide tegevused, kus siis antakse tegelikult tulevalt selles, kes õpib ja miks õpib. Miks ma õpin eesti keel? Huvitav on kuidugi see, et päris paljudel puhkudel vastaja ütles, et see on mul kohustuslik kursus, ma kõigepealt pidin õppima, ma siis kursuse käigustegi suvi eesti vastu. Mul oli hea eesti keel õpetaja. Õpetaja roll on siin olnud väga oluline. Ja Eesti kuvandist, võib-olla ma näitan seda Eesti kuvandit siit, kuna selle aastal palju veel üks huvitav magistritöö, ma loodan, mis leile on ülikoolis. Uurib välis üliõpilaste hoiakud eesti keele õppe osas ja mis siin tööst on siis ühelt poolt, eks ole, vaata seda, mida välisüliõpilased arvavad eesti keeles ja ka teiselt poolt ka mida arvavad Eestis, siis tegelikult see positiivsus tuleb välja ka sellest tööst, et nii hea keskkond neegi, kui ta külge tõmbab, võib ole praegu tere keeruline. See sama keerulisus tuleb ka keele puhul välja, et kui kõik muu on see, et ta huvitav külge tõmbab, siis ei ka väärtuslik kasulik, aga samas ikkagi ka keeruline. Täpselt samamoodi on rääkinud ka välis üliõpilases, et eesti keelt peetakse võrdselt nii raskeks kui ka ilusaks. Sellised huvitavad epiteetid eesti keele kohta nagu armas, arusaadav, elav ja erine, huvitav ja keeruline, kena, kerge, lahe, lootusetu, lõbus, maagiline, meloodiline, naljakas, parim, lõbustav, seksikas, tavatu, tähelepanu nõuda, puhta, uskomatu, venin ja vinge. See selleks. Ja kokkuvõtvalt siis, kes on eesti keele kultuuri õppija välismaal? Ta on traditsiooniline soome-ugrid ja kooliõppine pakub huvi soome-ugrimus ja seoses sellega ka Eesti. Või ta on siis laiemalt humanitaarteaduse õppija üliõppijale. Huvi arvaks ajalikult kirjandus. Ja järjest rohkem just sotsiaalteadusi õppib üliõppijale, kes õpib kas rahvusvahelisi suhteid, politoloogiat, õigusteadust, palju on ajakirjanike, avaliku haldusõppijad, mis tähendab seda, et Eesti vastu tuntakse huvi laiemalt ja sellised üliõpilased on huvitatud just komplektist keelkultuuri ühiskond. Et me võime küll loota ja arvata ja tahta, et me kasvatame juurde 1000 keeleteadlast aastas, aga päris nii see ei ole. Suuremalt jaolt tahetakse just seda piirkonna tundmist, seda, mis annab kokku natukene keelt, natukene kultuuri, natuke ühiskonda. Aga sama sellegi, kui juba see komplekt on inimesel käes, siis loodetavasti tulevad ka sügavamad huvi. Ja ma arvan, et me tõepoolest peame toetama kõikide üliõpilaste huvi Eesti vastu. Mis on Eesti keele kultuuri akadeemilise välisõppe, ütleme siis riiklik huvi ja vajadus? Ikka see sama peppe julgeolekupoliitika ja välispoliitika. See on see, et meil on ka oma võrgustik välismaal Eesti sõpradest, kes toetavad õigel hetkel ja vajalikul hetkel. Sest välisülikoolid ja üliõpilased on ju oma riigi tulevased juhid, arvamusliidrid ja väga oluline on see, et neil tekiks positiivne kuvand Eestis. Välisdiasporaa sidumine keele ja kultuuriruumiga, see on üks ka meil
väga oluline teema on Eesti kõrghariduse väärused, see sama krooniline üliõpilase defitsiit. Paljud üliõpilased, kes on jõudnud Eestisse näiteks juba õppima mitmesugustele õppekavadele, ütlevad, et nad kõigepealt said, võtsid osa eesti keele kursusest oma kodu ülikoolis. Selle aastal keeleteaduslikus magistriseminaariks Tartus meil on kaks rühma. Meil Renate Valusole on üks rühm, Helle Metslangi ja Kersu Kulbi rühma koosteis oma nii ei tea täpselt, aga meie rühmas on 50% välistaustaga üliõpilased. Õppeda on mõtlemanud eesti keeles. Nii et see sama kõrghariduse, see krooniliste üliõpilaste defitsiidi lahendamine, et ühelt poolt me tõepoolest pakkudes võrgeselt õppelt ingliskeelseid programme saame juurde välisüliõpilasi. Aga päris palju on neid üliõpilasi, kes tulevad sellist teeki, et kõigepealt eesti keel oma koduülikoolis, siis tullakse suveülikooli, õpitakse natuke, siis tullakse rastusvahestusse ja siis lõpuks tullakse magistriõppesse. Eesti nähtavus, nii riiklik nähtavus kui ka kultuuriline nähtavus on see, miks näiteks välisõppelt Eesti riigile vaja on. Ja Euroopa Liidu liikmes riigi kohustuses. Sama, millest rääkis ka meil sisseaduse suhtes paet, et Eesti riik peab oma tõlketeenistusega olema nähtav, Eesti keel on nähtav Euroopa kultuurises. Ja kõik see kokku toetab Eesti keel ja kultuuri keskus. Aitäh, ma vist jõudsin. Aga meil on aega vähemalt kolmeks küsimuseks, et palun, kas on soovi küsida? Ja palun! Ma küsin, aitäh selle ülevaate eest, kui olete keskendunud akadeemilisele keeleõppele ülikoolides. Kuidas oli peal bussis, kuidas olukord on üldharidusekoolidega? Stockholm, Riia, Petser, Krimm. Need lapsed, kes on omal ajal väga suurt huvi avaldanud Eesti keeles õppida, kuhu Eesti ei ole samamoodi õppida suunanud? Jah, no see on, kuidas saad öelda, see on teine mängu oma ja teine igakassis. Et see, millega mina olen tegelenud, on Eesti keele kultuuri akadeemia välisõppe. See tähendab, et see tähendab ülikoole. Et rahvusvaheliste programm on see, kus saab tuge just üldhariduskoolide õpetajatele. Parandame Piret, aga minu meelest on praegu umbes peaaegu 5000 õpilast koolides, kellele antakse kas siis formaalhariduslik õpet, ühesõnaga Stockholm Eesti kool, Riia Eesti kool või siis pühapäeva koolides õpet, aga see on tõepoolest juba 5000 ringis on nende õpilaste arv, mis iga aasta kinnitakse kõikidele ka aaglased kõikidele, kes alustavad välismaal eesti keelt. See on just täpselt see sama eesti keele ruumis hoidmise programm, mida ka rahvusvaheliste programm tegeleb. Kas tuleks siia lihtsalt lisada täiendusele selle sama ettevõtte? On üks eraldi kooliliik, see on Euroopa koolid. Euroopa koolid on nüüd
sellele faktile, et õppekeele rühmad koosnevad järjest rohkem äge erinevates inimestes, kellel on mitte ainult erinev emakeel, vaid erinev kultuuritaust, erinev vanus, erinev haridus ja erinev ka kogemus keele õppe. Mis puudutab Eestis, mulle tundub, et see protsess on täitsa käimas siin ka, et gruppid on järjest mitmekesisemad ja see vana pilt, ütleme, homogeensest vene keele kõnelejatest on just vana. Ja see oli minu tunne, ma küsisin natukene õpetajate käest ja ma sain sellest veidi kinnitus ka. Ja siis ma võtsin, et otsin statistikat ja ma põrkasin siin kokku sellise olukorra päris suure killustatusega. Et ma põrkasin kõikide ministeriumite poole, Haridusteadusministeerium tegeleb koolidega, Siseministeerium kohanemisprogrammiga, Sotsiaalministeerium pakolaste keeleõppega, Innove keelekohvikute ja muude selliste initsiatiividega ja vabandus integratsiooni sihtasutus ja Innove eksamitega. Nii et ma palusin statistika nende käest, et tuli välja, et tegelikult statistikat ei ole. Piret andis mulle linki nendele uuringutele, mis on tehtud, aga uuringutes ka ma ei leidnud statistika õppe, keele õppe rühmade koosseisi. Ainus, mille võiksin põhineda, on Politsei- ja Piirivalveameti statistika, sisserändajad Eestis, kaasa arvatud tagasipöördujad. Ja sellest näeme, et see arvud kasvavad ja nüüd tean, et see rühm ongi hästi mitmekeelne. Ja nüüd kui arvestada, et kohanemisprogrammi järgi peaks pakkuda kõikidele täiskasvanutele õppe ja nende lapsed käivad Eesti koolides, õppijad käivad Eesti ülikoolides, rahvusvahelised kaitsesaajad saavad ka oma õppe, nii et see tähendab, et kõik need asutused puutuvad kokku sellise hästi mitmekesise rühmaga. Ma hakkasin siis vaatama hoopis planeerimisdokumentides, nii-öelda arengukavades ja sellistes asjades sees, kas see asi on kuidagi tõstatud ja teadvustatud. Ja nüüd Eesti keele arengukava 2011-2017 küsimus polnud veel mainitud, aga väga hästi oli minu mõelest see formuleeritud Eesti keele seisund 2017 vastupaati uuringute instituuti uuring. Ja ma soovitan kõikile lugeda selle, kui te olete seda teinud, minu mõelest seal on need probleemid täitsa hästi välja toodud. Rändel tulemalt õppivad Eesti üldhariduskoolides üha mitmekesisema kodukeele taustaga lapsed. Üleilmastumine kontekstis jääb eesti keele õppe praegune liigitus emakeele õppeks ja teise keele õppeks liiga kitsaks ja õpetajate välja ja täiendusõppes tuleb seda arvestada ühe enam. Eraldi tähelepanu tuleb korrata uus sisserändajatele, kellele puudub ühine keel ja kellele ei ole varasemalt keele õppe kogemus. Nüüd uus Eesti keele valdkonna arengukava 2017-2027 ongi võike. Nii, seal ma leidsin ainult sellist väga lakoonilist viite sellele probleemi. Oluline on edendada tänapäevaste õpetamismeetodide kasutamist seal hulgas keeleliste erivajadustega ja mitmekeelsete õpilaste õpetamiseks. Sellest erivajadus ja mitmekeelsus on kokku viidud. Selgelt seda taidutakse kui probleem. Nüüd mina tahaks pigem vaata seda kui väljakutse ühel pool ja kui võimalus teiselt pool. Ja nüüd olles olnud tiheda suhtluses õpetajatega, keeleõpetajatega. Ma arvan, et põhilised väljakutsed on järgmised. Esimene on baaskeeleta õppe mitmekeelsele rühmale. Kuidas seda mõtestada? Selge see, et ei ole võimalik anda kõikidele selgitusi oma keeles, sellises mitmekeelses rühmas. Inglise keele, et on üle, inglise keele oskus on kuidagi üle tähtsustatud, tegelikult puutume kokku rühmadega, kus on inimesed, kes oskavad inglise keel väga halvasti ja kasutada kogu rühma, kuhul inglise keelt oleks üsna diskrimineeriv nende suhtes. Keele kümblus selgesti on siin
parim, kuigi keelekümblus toimub väga teistmoodi laste ja täiskasvanute puhul. Täiskasvanute on vahel keelekümbluse suhtes väga frustreerivad või frustreeritud või sellised osa vihastavad, et nad ei tunne ennast hästi sellises olukorras. Teine probleem kirja oskamatud ja puuduliku hariduse inimeste õppe. See on ka üsna uus nii-öelda sihtrühm. Ja siin me kirja oskamatus ei teeda ainult, ei oska lugeda, ei oska kirjutada, vaid ka näiteks latina kirja ei valda. Või oska internetis navigeerida, kuidas ta keelekliki kasutab näiteks. Ja kolmas, et siin on eesti keele seisundis selle samas raportis päris kenasti välja toodud ka need problemaatikad. Üks onus probleem rühma mobiilsus, kuidas toimida rühmadega, kus pidevalt keegi lahku või keegi tuleb juurde ja rühmadünaamika kogu aeg muutub. Ja vist näiteks neljas taseme oskuste kirjelduste nagu jäikus, et Euroopa keele õppeland dokumenti tasemed on sageli väga formaalsed ja üsna jäigalt nagu formuleeritud need kriteeriumid. Me kuulsime täna hommikul, et eestlased on selline normi usku rahvas ja see tugevdab seda. Aga kui tegemist üle mitmekesise rühmaga, kus on erinevad lähtealused ja erinevad ka vajadused, võt jah, lähtudes nendest formaalsetest kriteeriumidest rühmad tasemete kirjeldamises on problemaatiline. Kuidas siis läheneda nendele küsimustele või nendele väljakutsetele? Ma toon välja siin kaks sitaatid. Siin on üks näite tegelikult. Siseministeerium tellis väike uuringud B1 kursuste mahu kohta nagu turul, sest on kavas võib-olla sinna ka seda julutada. Ja te näete kui praegu, mis see on reaalsus, eks? Kui erinev nagu tundide arv nagu, on erinevates keeltekoolides. Ja samas keeltekoolis erinevad tundide arv, siin võtliks, et mis ma räägin, siis juba sellest formaalsetest kriteeriumite täitmises, kus antakse tegelikult seda nii-öelda oskuse kette või taseme kette nii erinevates mahtude puhul. Ja nüüd, millised lähenemised ja kaks sitaati, mis näitavad kuivõrd erinevad või mõtestada need väljakutse. Et esimene, ma ei ütle, kelle omanud on, on kirjavahetuses minuga ja niimoodi inimesed väljendasid oma arvamuse, inimesed sellega tegelevad. Ja üks arvamus on näiteks selline, et erinevate tasemetega õppilased on alati klassis olnud nii keeletundis kui matemaatikas kui bioloogia. See on õpetaja professionaalsule küsimuse, millise meetodi ta kasutab. Ja ükski õpetaja ei pea kasutama õpetamisel mingit kindlaid õppematerjale. Ja see on universaalne väljakutse, mis haridussüsteemis on ja see ei puuduta kindlasti mitte ainult eesti keele õppe. Teine ja üsna vastupidine arvamus haridusasutustes on muukeelsete õppijate arvestatav lisandumine toonud kaasa vajaduse metoodikate järele, mis ei rajene tõlkepõhisel õpetamisel ja õppesisu järele, mis arvestab saabunud õpilaste vajadusi. Erinevas vanuses, erinevas rahvuses ja erineva haridustaustad õpilased tuleb lühikese aja jooksul omandada funksionaalne koolielus hakkama saamist võimaldav keeleoskus. Sellest tulenevad on tekinud vajadus teistuguse õppevara ja õpetajate ettevalmistuse järele. Et ühel pool on rohutatud see nii-öelda universaalne probleem, mis puudutab pigem õpetaja nii-öelda rolli ja teisel pool hoopis spetsiifiline võrkeele õppeprobleem, mis puudutab pigem nagu materjale ja meetode. Ja see on minu mõelest küll selge, et nendes uutes tingimustes, ülimitmekesises tingimuses tõusevad esile kindlasti õpetaja ettevalmistus, oskus, kogemus, aga ka silmaring ja selline üldine tarkus. See õpilase keskus, nagu, mis on kuidagi sellest mõkkist nagu kuidagi hästi oluline moment, eeldab ka õpetaja keskus ja see kehti veel rohkem mitmekesiste rühmade puhul.
Kui me vaatame natukene rahvusvahelisele uurimistööle selles valdkonnas, siis minu meest tõuseb hästi esile seda, et see õppeklass ei tohiks olla koht, kus jäigalt rakendada valmismeetodeid ja materjale, selleks, et mahutada neid kuidagi selle keelemappi tasemete etteantud raamidesse, vaid pigem koht, kus luua koos uusi lähenemisi ja teadmisi. Ja ma korjasin välja nendes uurimustes kolm aspekti, sideme loomine õpetaja ja õppija kogemuse vahel, et aktiveerida õpilaste eelnevad teadmised, innustada õpilased oma vahel suhelda, luua elava suhtluse õhkkonda, side loomine õppijate erikogemuse vahel, et siin tuleks julgustada neid jagada klassis oma teadmisi ja oma kogemust, innustada neid oma vahel suhelda ja siis viimaks ja hästi oluline uute kultuuride vaheliste teadmiste loomine nagu klassi, et see mobiliseerib seda potentsiaali, mis seal klassis on. Seda ma nimetan ise natukene keeleoppe, nimetan deprovintsialiseerimiseks, et see tähendab, noh, ütleme, võtame eesti keeleoppe, noh, võib küll kuulata mingi eesti laulu, aga äkki saaks kuulata seda nii, et kõigepeal lastakse klassis nagu olevatel inimestel jutustada ja lasta kõlada oma mingi maa, lemmik laulu näiteks ja siis jõutakse lõpus nagu õpetajani, kes oma laulu oma korda laseb kuulata. Et tuleb nii-öelda mobiliseerida õppijate nagu tausta. See ei tähenda, et Eesti jääks nagu asjast välja. No, siin on üks väike näite meie kunagisest pagulaste keeleõppest Tallinna ülikoolis, kus ütleme, no see on nendu slaid ühe õpetaja nagu loengus, kus kõigepealt see loeng oli, kes need inimesed on ja siin kõigepealt siis tutvustati kolm inimes, keda võiksid seostuda õppijate taustaga mingil määral või teadmistega ja siis võt jõuti nagu nüüd kohaliku inimesene ja isegi nagu Kadrioru Rossi juurde selle kaudus. Teine aspekt, kas siin on hästi hea materjali ja ideid nagu selles European Center for Modern Languages. Teine aspekt, mis minu meelest on hästi oluline sellises uues olukorras, on nii-öelda eesti keele õppe deideologiseerimine. See on nii-öelda kaunis võõrsõne. See arengukava sätestab, et eesmärk on eesti keele õppe toetamise kaudu kujundada eestikeelse kultuuriruumi väärtustav hoiak. Ja see on väga õige, aga küsimus on seda, kuidas seda teha. Nüüd minu eelest võiks natukene kõrvale jätta seda aru saama, et eesti keelsus võrdub eesti meelsusega, sest see on nagu, kus ma kahtlane aru saan, esiteks nagu eesti meelsusi on palju, Eestis on meelsusi palju, jumal tänatud. Ja keeleoppe ei ole mingi ajupesu, vaid pigem võiks lähtuda nagu keeleoppes läbimiste instrumentaalselt, et vana hea aabiklik, keel on riist. Riist milleks? Et Eesti ühiskonnas olla võrdne võrdsete seas, et vältida keele põhist diskrimineerimist ja marginaliseerumist. Ja siit tekib ka see väärtusta hoiak kultuuriruumi suhtes. See on jälle siin selle eesti keele seisundis, täpselt 17, on see väga hästi väljendatud, kui keele jookve liiga tugev sidumine identiteetiga võib takvistada eesti keele omaks võttu ja positiivselt suhtumist eesti keele õppimisse. Põhjalikult tuleb analüüsida, millised keele jookves kasutatavad narratiivid on välistavad ning milliste uuendavate ja kaasavate narratiividega neid asendada. Ja täitsa lõpuseks siis praktilised soovitused, mõned väga praktilised soovitused oli üldfilosoofilised asjad. Kõigepealt me vajame statistika keeleõppe rühmade kohta, muidu me ei tea, me võime ainult oletada. Teiseks võiks vähendada tegevuste killustatust ja võiks olla suurem koordineeritus, kus nende erinevate asutuste ministeriumi vahel, kes sellega tegelevad. Kolmandaks on ambitsioonikas plaan sellest lähtudes, näiteks B1 kohe ja korraga kõikidele, kui enda seda lähtud.
demagoogiliselt, aga see võiks olla selline plaan, et natukene kõrgem tase kui praegu. Noh, see on minu meest väga keeruline ja delikaatne teema, aga juba peatuda ma lihtsalt mainin seda, et siis tasemete, eriti B1 testimine, võiks olla paindlikum ja lähtuda reaalsusest ja õppija vajadustest ja viimaks on juba õpetaja koolitus ja väliskogemuseks. See on, need on hästi oluline asjad, mida mõtlestada, mida mõelda ja kust nagu ammutada neile ka ressursse selle uue ülemikumisese rühma olukorra tõstamine ja selleks selle ka tegelikult. Ja siit peab, et me oleme varnud üleks natuke. Aitäh! Jaa, ma tean, see on hästi... Jaa, ma mõtlen seda, et kui ütleme õppimises, oleme, noh, me anname endale aru, et need tasemed nii-öelda ei tööta või nad töötavad nagu puudulikult. Eriti kui on erinevad õppijad, kellel on erinevad taustad ja erinevad eesmärgid elus. Kuidas see võiks kajastuda testimises? No, ma teen näite, eks ju. No, ütleme olukord, lähtume nagu kõigepealt üldfilosoofiasse, siis jälle praktiliselt. Üldfilosoofis olukorras, kus on riigis kahanev ja vananev elanikkond, iga ingele nagu kirja. Iga inimene, kes siin on ja kes on võimeline, võiks siia nagu jääda. Nüüd, kui lähtuda sellest, no ütleme kokk, eks ju, kes kokkab väga hästi, Afganistanis päris kokk, kes kokkab väga hästi, ta on integreeritud juba selle oma kokkamise kaudu, ta on õppinud eesti keel nagu mingil määral juba ja ta saab sellega hakkama. Läheb sinna veel ühe teksti ja kuhu muidugi läbi, nagu ta ei saa pikendada oma elamisluba selle kohta. No mida te vaja teha, nagu, see on minu mõttes see. See küsimärgi, kus ma räägin nagu painduttas. Teine nagu praktiline ja ka filosoofiline küsimus minu meelest on see, meil on harjunud mõelda, et jah, selle mingit keeletaseme omandamine on eelduseks integratsioonile, aga see ei käi nii. Integratsioon käib hästi mitmel viisil, nagu inimene elab siin, nagu ta on juba kuidagi hakkama saanud. Ja nüüd see, et ta saab selle keeletaseme kette, ta võib olla sügeda talle mingi minnustuse edasi õppimiseks. Mina vastaksin seda niipidi. Kas sa võiks olla see, kuidas läheb seda kõige ülikoolis vabatasi juhtud? Jaa, ta on natuke teisenenud, selles mõttes, et me oleme üritanud nüüd pigem individuaalsel lähtudes just aidata mõnele inimestele selle B1 eksamiga kuidagi hakkama saama. Aga selline kursuse moodi asjad enam ei toimu, sest praegu on riiklussüsteem päris hästi heima läinud selle, mis praegu teeb rahva ülikoolis. Rahva ülikool, kavas on seda suurendada tundide arvu, nüüd oli 100, nüüd on 600, jälgin 300. Noh, ma arvan, et see on väga hea, nagu see meie initsiatiiv on lihtsalt selleks, et täida mingi auku, mis selle hetkel oli. Aga jah, me oleme tegelenud üksikute inimestega ja mul on väga hea meel, et paar nendest on ka saanud selle B1 taseme enda ja saavad nüüd rahulikku on teisti seda. Aga aitäh teile! Aitäh! Raske, räägid meile, mida sõlse raske ei ole.
No, ma ise tooksin rohkem keskenduda sellele grupile, millest ma täna ei ole arvatud kuulnud, aga juba esitati ka küsimusi nende kohta, et need on siis meie enda kohalikud venelased, venekeelsed õppijad, kellega ma ise olen kõige rohkem kokku puutunud. Ma ise olen üle 20 aastat õpetanud eesti keelt väga intensiivselt ja põhiliselt minu õppijad on vene emakeelega inimesed, no kuigi ka mul on olnud ka väga erineva emakeelega õppijaid. Aga mulle meeldib õpetada vene keelt inimesi. Ma armastan neid meie kohalike venelasi. Ja sellepärast ma väga tahaksin ka, et minu enda sidemine soov kogu aeg on see, et kuidas saaks teha nii, et see õppimine oleks veelgi parem, veelgi huvitavam, keerulam inimestele tõhusam. Ja täna ma siis mõtlesin, et ma millest rääkida, et võiks rääkida väga paljust ja teha väga palju kokkuvõtteid. Aga võib-olla ma pigem ikkagi ise olen nagu seda meelt, et suunduda edasi, et mida teha edasi. Ja mõtlesin sellise natuke intrigeeriva autorkirja, et kas siis eesti keele ja teise keele õppimine on raske töö või võib see olla ka kerge lugu. Ja kõigepealt üks väike jutt või lugu võib-olla ühest õppijast, kes tuli meile proovitundi. Meil on sellised tasuta proovitunnid ja siis inimesed seal ka jagavad oma kogemusi, kuidas on siiani õppinud. Ja see selline nooremapoolne naine, vene ranna, siis rääkis, et ta tahab eesti keelt õppida, ta teab, et tuleb kasutada keelekeskkonda ja ta kogu aeg üritab seda teha, ta paneb peleli mängima ja hakkab vaatama eesti keelset saadet. Aga et on see probleem, et tema aju ei tehtu oma koostööd. Aju, no kui ta on. Ja aju tunneb, et see tuleb temale ja võidab sellele vastu. Ja siis ta annab võtta alla ja vaatab kanali. Ja kuidagi on hoopis kergem nagu vene keeles vaadata midagi. Ja mida siis ta olen vastata, et kui ta niimoodi räägib, et võiks see siis, et ongi küsimus, kas nagu seletada rahulikult, et saada aru, keeleõppe ongi raske, see nõuab tahtejõud, see ei ole nii sama, eriti eesti keel, see nõuab erilist tahtejõud. Ja kui sa tahad selgeks saada, sa pead, et sa vaatama seda, see ei ole oluline, kas see on sulle huvitav, aga see on ka see. Või on siis jääbki minu võimalus. Igaüks siis ise mõelda, mida teie vastaksite. Aga mina mõtlesin, et kui sellele küsimusele vastate, et siin on siin ilmselt kaks ala küsimus. Et kõigepealt, kuidas me mõistame seda, et kuidas keeleoskus ikkagi tegelikult areneb. Ja teiseks, et kas siis on nüüd see võimalik seda arengut toetada, kui areneb keeleoskus pigem ise enesest keelekeskkonnas ja me ei saa eriti midagi väga ja väga tõmuselt teha. Kõigepealt, kuidas keeleoskus areneb. Et siin mina nüüd lähtun ühest teooriast. Ma ei saa öelda, et see on absoluutselt õige. Teoreid on erinevaid ja lähenemise on erinevaid, aga ma lähtun oma doktori tööst, mis on nüüd just valminud ja kohe läheb kaitsmisele, nii et see ei ole ainult nagu minu mõtted, vaid sellel on teaduslik kaalus. Ja lähtun siis sellest, et keel ei koosne eraldi grammatikast ja sõnadest, et see ei ole inimesele loomuomane õppida suure hulga uusi sõnu ja siis õppida eraldi reegleid, millega vähemalt koolis tegeldakse väga põhjalikult. Ja siis loota, et nad kombineeruvad ise suurepärasest keeleoskusest. Vaid et keel pigem koosneb ikkagi konstruktsioonides selles lähenduses, et need sõnad ja grammatika on oma vähem põhimõttel. Ja et konstruktsiooni ise loomustati siis nii see vorm, sõnad ja grammatilised vormid, kui ka tähendus, kui ka suhtlusfunktsioon. Et see on siis nii nagu see keel ümber meie on kogu aeg, et ei ole abstraktseid vorme ilma tähendused. Me võime nad seal välja eraldada ja koostada kirjeldusi, et see on juba mingi selline metatasand. Aga tegelikus elus on ikkagi igaval konstruktsioonil on mingi kindel tähendus. Ja samas on ta kindel funktsioon, et miks me seda kasutame. Ja kui me siis lähtume sellest, siis on järeldus ka see, et ka keelt õpime me niimoodi. Et me hakkame neid konstruktsioone keelest kuidagi märkama, üles korjama ja siis ka kasutama. Ja siis selle teooria järgi ongi nii, et kõige paremini omandatakse keelt ikkagi päris keelekeskkonnas. Ja see protsess käib siis niimoodi, et keeleomandaja peab saama keelelist sisendit võimalikult palju ja võimalikult huvitavat ja motiveerivat talle.
kui ta ennast täielikult välja lülitab, siis üritsev keskkond ei aita ka väga palju. Kuigi öeldakse, et ta aitab isegi siis, kui sa tegelikult tähelepanu ei pööra, kui sa mängid taustaks, ta siiski mõjutab, aga kahtlemata palju vähem kui siis, kui sa tegelikult oled huvitatud sellest, mis ümber toimub. Ja seda kuulen ma praktiliselt oma õppijatelt ka tihti, et kui nad teevad kursustel ja kui neil hakkab meeldima eesti keele õppe, nad ütlevad, et nüüd ma järsku hakkasin märkama nagu ümberegi ka eesti keel, et varem ma, nad ise ütlevad, et varem ma lihtsalt lülitasin ennast välja. Et kui mul seal kõrval keegi räägid eesti keeles, ma nagu ei teadlikult lülitasin kohe välja, aga nüüd ma lülitan ennast siis sisse. Aga jah, kui inimene siis kuuleb seda autentset keelekasutust ja autentset keelekasutust iseloomustab see, et seal ei ole kunagi need keelekonstruktsioonid reaastatud mingi raskuse järgi, selle järgi, et mis me arvame, et mida see inimene omandab, et ütleme nagu koolis, et no kõigepealt ikkagi olevik ja siis tuleb minevik ja kõigepealt tuleb nimetab käänne ja siin võib kõik vaielda, et siis järgmiseks peaks tulema omastav osastada, ma arvan, et kindlasti mitte. Aga ütleme, et kui niimoodi õpetada, et kuidagi on see paika pandud, et A2 tasemel inimene õpib seda grammatikat ja B1 tasemel seda ja niimoodi edasi. Aga päris elus on see tegelikult kõik on korraga. Et no, inimesed on nii võimelised natuke oma keele kasutust kohandama, et me suudame rääkida natuke lihtsamalt ja keerukamalt, aga üldiselt on kõik segamine konstruktsiooni. Ja inimene siis hakkab seal lihtsalt kuidagi tähele panema, kas teadlikult või suures juba salateadlikult, mingeid väga sagedasi, et väga oluline ongi sagedus. Mida ta sagedasti kuuleb selliseid mingeid konstruktsioonitüüpe, need hakkavad talle nagu välja sealt paistma ja siis hakkab ta nendest aru saama ja aru saamist kergendab just see kontekst, et kui need on nagu päris elu konstruktsioonid, päris elu situatsioonid, siis sa saad nagu paljust aru ka siis, kui sa sõnadest kõigest veel aru, et sa saad ikkagi aru, mida sulle kogemus müüja ütleb või ettevandja, sest sul on see varasem kogemus ka. Ja peale selle sa loed väga palju teha teed ja kõike seda tümbritsevad. Ja siis hakkabki see inimene sealt nagu üles korjama neid nii nimetatud valmis keeletükke. Ma ei tea paremat sõna praegu eesti keeles, inglise keeles on chamsak, et seda võiks eesti keeles, ei ole võib-olla väga just sõna. Aga et just mingid sellised valmistükke, no siin on lihtsalt mõne näitelist, et ma ei tea, või kas sa tahad. Ta ei tea, mis vormid need on, ta lihtsalt, aga ta saab juba aru, et ma ei tea, vähendab, ta on vaja vastata, kui nüüd küsitab see, aga sa ei tea, see ei ma ei tea. Ja kuidas siis sarnaseid konstruktsioone palju kuuleb ja natuke erineva viisil, siis hakkab tal tekkima endal selline konstruktsiooni üldistatud abstraktne mõiste. Et kui ta näiteks palju kuuleb selliseid vorme nagu ma ei tea, ma ei taha, ma ei tule, ma ei tee, siis hakkab ta tekkima selline arusaam, et ma ei ja siis tuleb sinna mingi, no ta ei oska, et ta ei pea oskama seda lingvistilistes termindes väljendada, aga et no mingi tegusõna või mingi tegevus ilma lõputa hakkab tekkima tõenäoliselt. Ja samamoodi ka teiste konstruktsioonidega. Ja siis ta hakkab ise proovima neid kasutada ja alguses ta kasutabki lihtsalt neid valmistükke. Ja ütleme need, et A2 taseme inimene kasutabki väga suures osas ikkagi selliseid valmistükke. Ta ise ei ole võimeline väga palju veel ise looma. Aga siis, kui ta hakkab ise looma juba, siis hakkab tähendab, et kui ta on tekkinud see abstraktne mõiste, et ma ei taha, ma ei tea, ma ei tule, ta palju kuulnud. Siis ta võib-olla hakkab juba ise proovima, ta midagi muuda juba, et ma ei tea, ma ei maga, ma ei õppi ükskõik mida. Ja siis üldse selle konstruktsiooni sagedust oma keeles tõuseb ja siis hiljem hakkab langema ja hakkavad uued konstruktsioonid tulema. Nii, nüüd on aeg siin jookseb, et ma väga põhjalikult ei hakka siis siin seletama, kuidas konstruktsioonid laienevad, aga selle teoria järgi nad siis laienevad edasi. Et kui sa näiteks oskad kasutada, kas sa tahad tantsida, siis laienemine morfoloogiliselt tähendab, et sa juba hakkad proovima kasutada, aga kas nad tahavad või me tahame või süntaktiliselt, et mitte lihtsalt, kas sa tahad tantsida, aga hakkab tulema, kas sa tahad praegu minuga tantsida, lähevad pikemaks konstruktsiooni. Nad laienevad eksid koomaselt, tulevad see juurde erinevad sõna. Et kas sa tahad tantsida, sa võid ka siis küsida, kas sa tahad süüa, vastata, ära minna siia tulla. Ja minu enda töö uurimus näitab seda eesti keele kohta ka, et B1 ja B2 taseme vahel niimoodi toimub konstruktsioonide areng.
ja funktsionaalselt laienevad, et kohaeg kui alguses see tahma on väga kindla konkreetse tähendusega, et tõesti mingi soov, et ma tahan midagi teha, aga tahmal on ka, tahma konstruktsioonidel on ka, ka näiteks selline visakuse funksioon võibolla, et on visakas alustada, et ma tahaksin ja näed, et on, on ametlikus situatsioonis kindlasti visakam kui, kui kohe jäsult alustada, aga sellist asja tavaliselt küll ei õpetata inimesele, aga omandab seda kiitsevast keskkonnas. Ja konstruktsioonide täpsus või korrektsus, et see on ka selline väga oluline teema, et inimetatud keele vigade teema, kuid mina ei kasuta sõna viga, mina kasutan ebatäpsus. Aga oluline on see, et kui on see konstruktsioon areneb hoogsalt ja inimene hakkab ise seda produtseerima, siis see on loomulik, et ebatäpsus tarvis juba saab. Et ta, ta nagu, kuna ta need konstruktsioonid oma vahel võistlevad, võistlevad ja võistlevad emakeele konstruktsioonidega, siis hakkab ta vigu tegema mõnel hetkel isegi rohkem. Et see on üks näide, et tüüpiline vene emakeele ja konstruktsioon, et kas te tahtsite kasutada uus stiil, kui ta tahab öelda, et kas te tahaksite proovida uus stiili näiteks. Et, et see on loomulik ja see, see on hea isegi. Et me ei saa öelda, et see on halb, kui viga läheb kasvama. Aga, aga ikkagi edaspidi läheb ka vähenema, aga sellele peab eelnema sagedusega, ta peab saama ise lihtsalt palju kasutada keeli. Et muidu ei saa see täpseks minna, et ei saa nii olla, et enne läheb keel täpseks, kui ma pole ise lihtsalt kasutanud. Ja kasvab siis ka sujuvus, see tähendab, inimesed hakkavad kiiremini, nii vabamalt, kui ma pausin, et ta tõmbasutame. Nii, ja mida rohkem on siis sellist päris, päris keelt inimesele kätte saada ja sellist huvitavat, teda motiveerivad sisendid, ja mida rohkem saab ta ise kasutada keelt, seda kiiremini oma keelastus areneb. Ja et siis ise kasutada just sellises motiveerimise turvalises keskkonnas. Ja turvaline tähendab just seda, et ta peab ennast hästi tundma. Esiteks ta peab ennast nagu psühholoogiliselt hästi tundma ja ka füüsiliselt. Et kui sa oled pinges ja väsinud ja sul on see õpperuume ebameeliv näiteks või kui on selles mõttes psühholoogiliselt ebaturvaline, et sa tegelikult kogu aeg kardad, et sulle öeldakse midagi halvasti sinu keeleoskuse kohta ja öeldakse, et võõrkeelt on väga sellise kõrge äärmiskooniga õppimise liik. Sõbrast väga kerge on ennast lõlliks teha ja näiteks erikult täiskasvanud inimesed, aga õpilased midagi ka. Et sa nagu nii räägite midagi valesti ja nagu nii aktsendiga ja nagu nii sa ütled midagi, mille üle siis kõik teised hakkavad naerma näiteks emakele kõnelele. Ja et inimesed võtavad seda väga tundetud vastu ja väga tihti mulle räägivad õppijad ka, et kuidas mulle öeldi ja pärast seda ma enam no, ei taha midagi öelda. Mina siis räägin meile midagi sellest lugusid, kuidas mina vene keelt räägin ja milliseid vigu ma teen ja et kas nad naeravad minu üle ja selle teha meil enda pilde ära. Nii, aga aeg on täis. Ma siis pidan ühe minutiga nüüd veel natukene siis näidata, et kuidas, et kui see oli küsimus, kuidas keelastus areneb. Ja siis, et loomulikus keele keskkonnas areneb kõigi keelastus, seda me ikkagi elu meelab, aga kui me ikkagi õpime koolise kursustel, et nüüd tekib küsimus, kas siis on see mõte ja mida me saame teha. Ma arvan, et me saame väga palju teha, et kui kursus sarnaneb ka sellise elulise keeleõppega, me peame võimaldama inimestele neid teemasid, mis neid päriselt huvitavad, et need ei pea olema, nagu siin enne juba öeldi, ainult seotud Eesti ajalooga, ainult mardipäevaga, ainult Saksa elulooga või nagu võivad olla, aga nad võiksid olla kuidagi huvitavad, kuidagi intrigeerivad ja samas nende inimeste endi tähtpäevadega ja enda lugudega ja kõige sellega ja siis, et selline motiveeriv õppe peaks olema aktiivne, ta võiks olla. See on, seda ma olen nüüd ise kaks aastat teinud sellist mängulist keeleõpet ja ise seda kogenud täiskasvanud, aga kui motiveeris on. Ja et, et inimesed ei pea istuma kogu aeg, et nende energiajakseid saavad liikuda, siis mängulisuse efekt on hästi oluline, et vastused ei ole ette teada, vaid kogu aeg on kõrgema, et sa ei tea, mida teine ütle, mitte sa ei õpi mingisuguseid valmis teada. Siis kõik improvisatsioon, rõõm, nali, noh, siin tujutatakse näiteks pihti, kus nad tegelikult harjutavad tavalist teenindusasutuse dialoogi eba rahulolevate kliendus. Aga klient tellis endale taruka ja ta sai sellise kollase nässakkaksele ja see nagu anname neile kätte ka selle, et see nagu tekitab, et müüja enne ei näe, vaid see ostja saab selle, see on nurga taga selle kätte ja ta tuleb sellega.
kes siis on neil veel seal sõnad ees, mida nad juhuslikult tõmbavad endale keskinnast kõneviisis, et ta võtab endale öelge, et ta peabki alustama öelge. Teine tõmbab endale teise sõna, seal tuleb näiteks ärge tehke nalja ja siis ta peab seda kasutama ja see paneb dialoogi väga hästi käima. Ja et siin on siis näide, kas ta täiskasvanud siin tundavad ennast turvaliselt, nii et see istuvad kõrandas. Nad julgevad sellised olla. Ja siis ma arvan, et väga oluline on, et õpetaja oleks, mida kõik loomulikult arvavad, et õpetaja on võtme roll, et õpetaja peab ise väga hästi teab, mis keeleoskus areneb ja mis arendu etapil on, milline keeleoskus tavaline. Et ma tean, et A2 inimene peabki niimoodi rääkima ja sellised vigu tegema, et see ongi normaalne, et ma suhtin selle sõna hoolikult. Ja ma ei ürita A2 inimesele kohe kõike Eesti keeletamatikat selgeks teha. Vaid ma tean, mis vigu parandada ja kuidas, et ma ei paranda vigu, et ma arvan, et see on väga oluline. Sest inimesed on ikkagi üldiselt nii ära kirjutatud selle, et kõik peab olema õige. Alguses nagu mitu tundi on selle peale, et inimesed ainult, kes ma küsin seda siit. See on õige ja tahavad nad iga asja peale kuulata teooriat, nad ise tahavad, aga ikkagi ei ole vaja seda neile nii palju vanda, vaid rohkem harjutada, rohkem rääkida. Ja siis on siin mõned arvamused tagasi sidest, mida selle mängulise koolisuse saa lõpetada, siis täiskasvanud on öelnud. Nad on sellised teelust asemel inimesed umbes. Jah, et meile sellised meegid, nad hakkasid rääkima, said keelepariäärist üle, hakkasid väljastpool rääkima. Ja mis mulle siis meeldis ka väga, et nad ütlesid, et tekis hasad keeltõppiga. Ja selline, et tavaks nagu igalt kohtsada kohada ja tõelmise meeldet. Ja muidugi seda, siis isegi mõni ütles, et ta arenes inimesena. Väga tore, kõigi see ei pea olema, et tegelikult seda eesmärgiks. Ja ma arvan jah, et eestlige õppimine võib olla ka lihtsalt lõbus. Et ei pea olema tingimata raske töö ja ei tähendab, ma arvan üldse, et ei pea olema raske töö. Aga ta ei pea alati olema nii mängulina, aga et nii elemenate saab kindlasti väga intensiivselt kasutada ja ikkagi suur sellel peaks olema, et teisti keele õppimine oleks ka lihtsalt väga vahva asja. Ja siis tuleb tulemused ka. Ma lülitan ka väga tihti vahe.
sellepärast, et see on eesti keel. Ja nüüd ma pean lugema sellist materjali, mida ma oma ei loeks. Kui on olemas